Assalamu alaikum, assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyankoolu, ka ali kontoŋ, ali too kendoolu niŋ ali kontoŋ kendoolu, ali niŋ ali baadiŋ le mu, Alhaji Adama, Rail Radio Spain banko kaŋ, sal sa do ɲiŋ kono bii. N na studio to jaŋ, aniŋ n na YouTube channel o ɲiŋ to meŋ be ko Radio Alhaji, n na Facebook page olu bee to, aniŋ banaŋ Twitter dinkiraa koteŋ jamaalu to daameŋ, meŋ be ko social media, TikTok, ali be n je kaŋ daameŋ simultaneously. Yoo, m baadiŋolu, ka naa duŋ kibaaroolu kono, kuŋolu teŋ, meŋ finta n na bankoo kaŋ, aniŋ bantala bankoolu kaŋ, ka i futandi ali la komeŋ dalita la ɲaameŋ, ka bo teneŋo la fo jumoo, bii talaatoo fanaŋ muruta naŋ wo le la. Yoo, m baadiŋolu, komeŋ, continue santeŋ, m be duŋ na kibaaroolu meŋ be ɲaatiliŋo la jaŋ to, ŋa naa ka i futandi ali la, ŋa te ŋa n na monitor jiibee, a be respond kaŋ ɲaameŋ. N si naa a loŋ what we are going to do. Okay, it's fine there. So, ŋa share, ita other, ita social media. Ŋa share, ita. Social media page doolu to meŋ i maŋ direct link o soto to this system. Because system o doolu ka allow le, komeŋ n na system doo be jee wo ka allow le directly. But this one, no. Police take responsibility for government spokesperson statement link suspect in murder of two police officers to BCA. Komeŋ kibaaroo finta ɲaameŋ meŋ be ko Ebrahima G. Sangare, Mansakunda daakaloo, after the shooting of police officer, PIU personnel, atelu taata West Coast Radio ɲiŋ to ka taa a yitandi moolu la ko meŋ be keriŋ bankoo kaŋ n na security forces olu la karoo la meŋ transpire ta jee wo luŋ, junction to, junction meŋ be ko that place Sukuta Jabang na turntable ɲiŋ to. So kamma la, santeŋ polisolu i naata, i bambuta Mansakunda la diyaamulaa kooma le de, i ye a faasaa ko kumoo bota itolu le yaa, because ko wo nte kasi ti, wo le mu preliminary investigation o, komeŋ kisikisirolu foloo, itolu ye meŋ soto bulu, i ye wo le fintindi, i ye wo le report a yaa, a ye wo le kankula. Saayiŋ bakoolaa, Mansakunda la diyaamulaa le mu, a si diyaamu noo kuu kuruŋ ne na bankoo kaŋ, ministry bundaa to le mu, police kundaa to le mu baŋ, Mansakunda la dinkiraa to le mu baŋ. I ye a faasaa wolu bee la le. Bari ntolu ŋa a ke ɲaameŋ, wo le mu, bari polisolu le foloo ɲanta ka ɲiŋ kumoo bondi i la karoo la, ntolu la analyse o niŋ ŋa a jiibee a ɲanta taa la wo le ɲaama. Bayiri niŋ i ye a je spokesperson o soto, a nafaa mu wo le ti. Janniŋ dulaa kotaa be, speculation o be ke la jee, polisolu, let them come out and clarify everything to the citizenry. I te excuse taa noo la ka defend ke ɲiŋ maanoo la. Maanoo ye meŋ ke, it was outrageous, komeŋ kuu le mu a lanta tamboo le ke jee. Because niŋ i ye a je n ko a lanta tamboo ke jee, a maŋ ɲaŋ na direct point out ke la dinkiraa la sako institution o. Bayiri ɲiŋ meŋ keta teŋ, i lafita ka a dendendi UDP partiyo la aniŋ UDP la institution olu mennu be marali la, aniŋ i la personnel, UDP la militant olu niŋ i la supporter olu. Wo mu feŋ ne ti, n na polisolu, to be sincere with you people, you have to be impartial. Anything occurred in the Gambia at all walk of life. So, ɲiŋ maŋ ɲaŋ na ke la kuu ti selective justice o, niŋ maafaŋo doolu kuu kuruŋo keta ali ye a dendendi wo la, niŋ kuu jawoo keta waati wo waati, let the police stop that. M be daŋ na wo la. IGP niŋ i la deputy, ŋa a loŋ ko when you were away, this thing occurred. You were not present, but caution your IGP. The ways he acted on even journalists is not done. M be m banku diŋolu ti, moo kiliŋ taa nte bankoo la luwaa ti. The law is applicable for every individual, to every individual, and for every individual, and by every individual. That's the reality. So, m maŋ ɲaŋ na ka a jiibee ko uniformoo le be i la, moolu ye silaŋ a la puru ka tooɲaa fo ali ye. Wo uniformoo, ali taa nte, bankoo la uniformoo le mu, bankoo la dunnaŋ feŋo le mu puru doroŋ ka ali distinguish from the other citizens, but the same citizens. Alitolu moo kiliŋolu le be maaboriŋ wo uniformoo kono. So, wo mu muŋ ne ti doroŋ, just ali la dookuwo mu muŋ ne ti, to protect lives and property of the Gambia. So, ŋa ali daani wo la, try to be impartial, try to be sincere, try to be accurate, anything you are trying to give out concerning informations, especially sensitive informations like that shooting incident by the individuals unscrupulous meted there on our security personnel, PIU. It's not done. Misleading maŋ ɲaŋ na ke la jee, malicious maŋ ɲaŋ na ke la jee. Kumoo ɲanta seneyaa la, first information o meŋ a ɲanta bo la alitolu le bulu. I ka a fo meŋ na from the horse's mouth. Bari alitolu le be kuwo ɲiŋ kunna, a keta ali la koridaa fanaŋ kono. Then niŋ ali bi taa information o dii la spokesperson o meŋ a maŋ accurate, I think Gambians should have blamed you people. Not now, you people have responsibly accept the malicious and misinformation and misleading the general public concerning this matter. So for my advice, be careful. You know, Gambia belongs to everyone, not to IGP, deputy IGP, or even the governing party. You must realize that. So, m baadiŋolu, ŋa naa continue. Komeŋ i ye Darboe, n si a fo doroŋ a ye meŋ fo, a be a boloo le kaŋ. Ɲiŋ mu feŋ ne ti, ali ye meŋ point out jamaa ye, duniyaa moolu ye, ali lafita UDP le too tint la. Ali lafita wo le nondi la, that's the only thing. So, niŋ m bota wo to saayiŋ teŋ, ŋa taa meŋ be ko, i ko i ye Mort Sabally bula le beeloo la. Beeloo i ye a bula wo le kaŋ. 102,000, meŋ ye a guarantee. Bituŋ sirifoo taa moo je, Kerr Faty ye meŋ bondi, ye meŋ ke la tweet, ye a yitandi wo le ɲaama. Ko before 1 hour le ɲiŋ kumakaŋo fintita ko Mort Sabally, he is free now, but on bail, 100,000 dalasis and two Gambian sureties to leave their documents at the registrar. So, ɲiŋ ne mu kuwo ti. So, ŋa naa duŋ kibaaroo faŋo, ŋa meŋ highlight n na screenoo ɲiŋ to, meŋ be ko jaŋ, FPAC saayiŋ teŋ, wo le ye ministry bundaa meŋ be ko justice, i ye wo le ɲininkaa ko information o la meŋ be dendiŋ Yaya Jammeh la assetolu, a la feŋolu meŋ i ye i waafi. I ye wo le ɲininkaa wo la, ŋa ɲiŋ siinoo faliŋ, janniŋ m be fenke la, janniŋ m be tambi la baake fenkoo ɲiŋ na minitolu meŋ ɲanta ka ate regulate ɲaameŋ, bari ate mu feŋ ne ti a buka miniti jamaa taa. So, ɲiŋ ne mu kuwo ti, FPAC ye ɲininkaaroo ke wo la Ministry of Justice. Niŋ m bota wo to, komeŋ ɲiŋ mu kumakaŋ ne ti, janniŋ Sabally la beeloo ɲiŋ be finti la, Tabora Bojang ye meŋ safee, wo leŋ ko Sabally aniŋ Sonko, hani bii i be polisoolu la custody la. Hani i ye i bula fanaŋ, hani bii i be polisoolu la kaŋo le koto. Bari i ko a ɲanta ka report saama jee to police station o ɲiŋ to. So, aniŋ fanaŋ kartantaŋo la, meŋ be ko, minister meŋ marata n na basic secondary school, examo meŋ sotota karamuta dindiŋolu la karoo le to, meŋ taata karamuta dindiŋ 16,000 niŋ feŋ Gambia bankoo kaŋ. I ko musoolu le keta out performance ti jee to. Musoolu le semboo siyaata meŋ ye, ka bo grade 5 ka taa Mennu ye wo soto, musoolu le semboo siyaata. Woto wo kamma la musoolu be dookuwo meŋ ke kaŋ na karaŋ bundaa to sako ɲiŋ sunkutundiŋolu teŋ, they are doing perfect. Niŋ i naata na education la karoo la. Gambia Press Union ye bayiroo ke FPAC la kanindiro la ko i ɲanta ka kodoo murundi, kodoo meŋ be dendiŋ i ye a dii i la puru ɲiŋ kuraŋ jawoo meŋ tambita puru i ka a fo meŋ na ko i si i faŋ maakoyi noo meŋ na. So, wo resolution o ɲiŋ meŋ bota FPAC la karoo la, i ye wo bayi le. I ko a maŋ tiliŋ, muumee ke is malicious and misleading ne mu itolu la karoo la, itolu maŋ mara, ɲiŋ fund meŋ i ka a fo teŋ, itolu maŋ mara a la, GPU la president ye meŋ fo, Mister Bah. So, ŋa taa, point ɲiŋ si ba, point ɲiŋ si ba. Ate FPAC kiliŋo, itolu le niŋ ministry bundaalu niŋ institutionolu be ɲoo la. Ye youth minister, comme ko youth minister receives ultimatum. I ye kuma labaŋo dii a la kaŋo labaŋ puru doroŋ a si naa na fondinkewolu la dinkiraa ɲiŋ to meŋ be a la ministry bundaa koto ka jee tobendi, ka jee crisis meŋ be jee a si a taa a settle. Niŋ a maŋ a settle, ŋa a loŋ kodoo la karoo la lem, i ko kodoolu meŋ diita i la youth scheme la karoo la, a meŋ maŋ audit, puru i ye audit. Niŋ wo nte, i faŋo la, i la budgeto meŋ i bi naa daa la ŋa a loŋ, because ɲiŋ foloo kaŋ wo tambita le, i bi naa problemoo soto la jee le, wo lemu crisis. Office of the President urged to reimburse over 900,000 dalasis. Komi ŋa a jiibe wo bi taa meŋ to maa fo la president la office o ko kana naa ka muru ka kodoo dii meŋ bi taa dalasoo 900,000. The Finance and Public Account Committee, FPAC, wo lemu FPAC, National Assembly, has tasked the Contracts Committee of the Secretary General at the Office of the President in 2019, the reimburse 950,000 dalasis being a contingency construction fund for the rehabilitation of State House by the GPPS. Komeŋ Office of the President, wo ye kumandi puru ɲiŋ kodoo sa to reimburse over. Komeŋ i si naa kuwo ɲiŋ seneyandi lemu bari komeŋ a dunta buŋo ɲiŋ ne kunna meŋ be kono State House. Komeŋ i ye jee dedaa kuu ke waatoo meŋ na, wo tumoo Yaya Jammeh bota jee, Barrow maŋ haaɲi ka duŋ jee fo i ye a bee refurbish. FPAC in their report, i ye meŋ yitandi i la report o ɲiŋ kono, wo le ɲiŋ ti ko the reimbursement of the fund should be done on or before 28 September 2023, failure of which the Inspector General of Police must launch an investigation immediately and report back to the FPAC. Komeŋ niŋ i maŋ kuwo dedaa ka a bee murundi naŋ ka a seyaa ɲaama, kodoo ɲiŋ meŋ dunta wo rehabilitation ɲiŋ kunna, wo naata naa le ko i be kaŋo dii la Inspector General la, ka kiisiroo ke ɲiŋ kuwo la, duŋ a si naa ke kuu ti meŋ kiitindiroo le bi naa labaŋ na a kono. Janniŋ i be a fo la ɲiŋ karoo a tili 28, i ye wo le dii itolu la. So, ŋa continue hani bii, GPU disagrees with FPAC, demand public apology. So, na kibaari fintindilaalu niŋ kibaari safeelaalu, i balanta, i maŋ soŋ muumee ke na committee meŋ be siiriŋ kodoo kuwo la dipitee buŋo ɲiŋ to, ko i ye meŋ fo i la karoo la, a maŋ ɲaŋ na fo la i la karoo la, wo kamma la, i lafita muŋ ne la i ye finti naŋ jamaa kono puru ka itolu boloo sayi i ye meŋ fo. Basse Area Council auditor admit lack of auditing skill. Komeŋ moo meŋ be dookuwo la Basse Area Council yinkaroo la karoo la, i la kodoo, ko niŋ i ye a jiibe londoo, n si a fo doroŋ wo lemu londoo daaŋo dooyaata niŋ i naata jee auditor la karoo la. Ministry bundaa meŋ be ko Ministry of Basic Secondary School launch improvement in 2023 WASSCE result. Komeŋ ko ɲiŋ ministry bundaa meŋ be na karaŋ teemakundankoolu la karoo la, i ye a yitandi ko na karaŋo bundaa ɲiŋ jee be taa kuu kaŋ na, beteyaa kaŋ na. Farmers Progressive appeals for assistance. Na senelaalu la president a ye daaniroo ke maakoyiroo la. GFA, wo le mu Gambia for All Party, meŋ be ko the ex-vice president Jawara la mansayaa kono, a ye meŋ fo a ko 12 September incident o, i mu silandiroolu ti niŋ i naata bankoo la tankoo ɲiŋ na karoo. Lack of tobacco law enforcement attracts more consumers. Komeŋ i ye a yitandi jaŋ fanaŋ ko, sigaa saboo meŋ i ka a fo teŋ wo tabaa saboo na bankoo kaŋ, komeŋ luwaa meŋ maŋ soto puru ka a sembentuyaa, wo ye a tinna ko saayiŋ tabaa ka moo jamaa ɲaabo puru ka a saba. Because niŋ luwaa jawoo laata a kunna, maybe wo doolu be talaa la. I la national news wo le mu UN holds joint high level engagement on CPD, komeŋ UN, i niŋ ɲiŋ kafoo, i ye futata dinkiraalu to kacaa la, i niŋ ɲiŋ moolu mennu be ko UNICEF, aniŋ fanaŋ UNPA, aniŋ UNDP, itolu le ye ɲiŋ beŋo soto bijiloo. GID, wo le mu Gambia Immigration Department, wolu fanaŋ ye daayeloo ke niŋ i naata immigration post kutoo la Abuko, Kombo, West Coast maafaŋo ɲiŋ. Eye Care, ɲiŋ doctoroolu mennu ka ɲaadeedaa ke i la dinkiraa kutoo ye a yele niŋ i naata Basse saatewo ɲiŋ kono. Depitewolu ye train on cholera, value of human right. Core value of human right, not cholera. Komeŋ, i ye i karandi muŋ ne la doroŋ hadamadiŋolu la ɲantoo la kummaayaa la. I ye depitewolu nindi wo dookuwolu la i ɲanta meŋ soto la wo to. So ŋa taa this place, Voice newspaper. Voice newspaper, GPU bayiroo ke, niŋ i naata na National Assembly la recommendation o meŋ ye a ke ɲiŋ kuraŋ jawoo meŋ tambita teŋ, i ka a fo meŋ na ko medial ye kodoo meŋ dii la puru waatoo meŋ koleyaa sotota ɲiŋ kuraŋ jawoo kono, moo maŋ a la dookuwo ke noo ɲaama puru fanaŋ si i muna faŋo kodoo la. Komeŋ i ko kodoo meŋ maŋ janjaŋ, wo kodoo ye a murundi, bari kootoolu maŋ mara wo kodoo la. So, FPAC ye meŋ ke wo to, i be moolu filindi kaŋ ne, so wo kamma la i kani i bulu ko i si naa finti banta ka i boloo sayi wo kuwo la. Jaŋ a finta fanaŋ, komeŋ bii, kibaari jamaa be jee, na newspaper bundaalu bee coincide wo le la, wo le mu WASSCE, wo le mu na West African Examination o ɲiŋ. Dindiŋolu mennu siita a kunna, i ko musoolu sunkutundiŋolu, wo le naata naa ke 60% meŋ be naata naa ka bo 5 credit to ka taa santo, wo le ye wo soto, ɲiŋ meŋ tambita teŋ. Député kotoo, wo ye IGP, wo le na Inspector General, a fejee fejee baake, a blame kuwolu la komeŋ meŋ be dendiŋ chargesolu meŋ laa Sonko kaŋ, niŋ i naata i ka a fo meŋ na ɲiŋ threatening meŋ i ka a fo teŋ wo ɲiŋ violence kuwo meŋ be a fo kaŋ na security forces la karoo la komeŋ moolu be expression, i be i faŋ express kaŋ ne, wo maŋ naa diyaa polisoolu ye, polisoolu ye itolu muta wo le kaŋ. Because na bankoo a muruta naŋ koteke in those dark days, komeŋ meŋ be keriŋ nuŋ, komeŋ Daabo ka meŋ fo resentment. Resentment, wo le ka muru naŋ na bankoo kaŋ. Yaya Jammeh la bukoolu, i ye a je wo le landi ko wo le ye page by page na security forces olu, komeŋ, to arm themselves with those laws, puru i si naa suppression niŋ oppression ke noo moolu la ɲaameŋ sako opponentolu meŋ be ko mansakundaa meŋ itolu be a koto dookuwo ɲiŋ na, niŋ one can see, it is resembling like that. So moo si a fo doroŋ, it's copy and paste. You copy it from the other page and you paste it into other page. No need to any scription. You understand? So ɲiŋ ne be kuwo to. So n baadiŋolu, santeŋ ŋa taa, ŋa jiibee point, ŋa point taa fula, ŋa Voice newspaper, ŋa wo taa ŋa wo dati saayiŋ, komeŋ Voice ye meŋ bondi kibaaroolu to, niŋ m bota wo to ate duuma la jaŋ fo i si kutamaa doo samba naŋ jee meŋ niŋ doo maŋ kiliŋ, ŋa a miira ɲiŋ kibaari saboo ye wo le update, yes. Aniŋ puru fanaŋ, really regulating some of these FM stations, komeŋ, i ko, commenting on the substance of the court case in a prejudicial manner could incur court's wrath. As journalists, we are always reminded that. reminded that, komeŋ puru a la ɲiŋ, commenting on, komeŋ i be diyaamu kaŋ puru a la ɲiŋ keesoolu meŋ be ko court teŋ, puru judicial manner meŋ be ko ɲaa la, meŋ kunna miiroo la, ka meŋ fo kiitiyolu la karoo la. Komeŋ journalistolu wo lemu doroŋ ka i hakkiloo bulandi wo kuwolu le la meŋ tambita nuŋ. So, niŋ m bota wo to ko, is PURA really regulating some of these FM stations? Komeŋ i ko fo PURA be kuwolu dedaa kaŋ ne baŋ, meŋ be dendiŋ ɲiŋ fonkoolu la le baŋ, ɲiŋ FM stationolu la karoo la. Ŋa a jiibee, let me see, Kerr Fatou ye la kibaaroolu meŋ bondi. Komeŋ jaŋ Kerr Fatou ye breaking news meŋ bondi, wo le Momodou Sabally charged with threatening public officer with violence. He has been released on bail, secured by two Gambian sureties and a bail bond of 100,000 dalasis. He surrendered his travel documents to the police and also required to report back to the Kairaba police tomorrow at 9:30 a.m. Komeŋ i ye meŋ fo jaŋ doroŋ, Sabally kabiriŋ i ye a bail, i ye kumakaŋo conditional meŋ laa a kaŋ, because a la ɲiŋ bailoo mu meŋ ti, i ko a ɲanta ka muru saama 9:30 dinkiraa ɲiŋ to. Duŋ a la taamaraŋ kayiti baa meŋ be ko passportoo, i ye wo buusi a la le, a be police jee to. Aniŋ dalasi 100,000 i ye a guarantee meŋ na, aniŋ moo fula i ye i la kayitoolu landi jee to, documentoolu teŋ. Momodou Sabally la bailoo ke, bari Sirifo Sonko taa moo je puru ka finti newspaper to. I don't know fo wo tumoo i be ɲiŋ safee la waatoo meŋ na, ate taa a maŋ loŋ ne foloo baŋ, I don't know. But a la koo ɲiŋ meŋ ye be kumandi luŋ kiliŋo la meŋ be ko Sabally, from the same party, the same institution. Concerning this Facebook post, komeŋ Gambia la policeolu ka act Facebook post le la, nte na maŋ a je dulaa to. I think Gambia la policeolu ɲanta i la systemoo faliŋ na le. Kuwo doolu bi jee, wolu diyaamoo meŋ a maŋ ke incitement, a maŋ ke feŋ ti, komeŋ a maarii be a faŋ ne defend kaŋ doroŋ, wo a be tooɲaa fo kaŋ. Wo maŋ ɲaŋ na ke la diyaamu ti, because ɲinnu, i maŋ paree ka word sedition o le use, but that's what they are used to. Waati waati i ka ɲiŋ kuwolu dendeŋ wolu la. So saayiŋ hani bii ŋa a jiibee, ŋa naa muru kooma, puru n si naa kibaaroolu meŋ ŋa highlight ali ye na screen o to puru ka naa wolu fintindi ali ye, i naata a jiibee. So, ŋa ɲiŋ ke jee santeŋ, and then n si naa. M baadiŋo, a kana taa loo, n ka naa sanseŋ saayiŋ. Yoo, ŋa screen o faliŋ ne, ŋa taa, ŋa jiibee kibaaru foloo meŋ be ɲaatiliŋo la jaŋ to. Député buŋo ye kanindiroo ke ko Yaya Jammeh la feŋolu, i waafita. Yaya la feŋolu waafita ɲaameŋ, i ko i lafita ka wo le loŋ. I maariɲolu ka i too fo. Umar Bah le ye ɲiŋ kumakaŋo safee, AG given 10 days to provide information or face investigation. Na minister meŋ maata tiliŋo bundaa la, wo lemu Justice ti, Attorney General, ye kaŋo dii a la meŋ be ko tili 10 wuccoo kono. Wo kaŋo ɲiŋ niŋ a maŋ a timmandi, i lafita kibaaroolu la meŋ be dendiŋ Yaya Jammeh la feŋolu waafita ɲaameŋ, a ye seneyaa set. Then, niŋ wo maŋ ke, 10 days wo elapsed, he will face investigation. I bi naa a la dinkiraa kisikisi la. Wo kamma la Umar Bah ye meŋ safee, député buŋo ɲiŋ kunuŋ ye resolution o taa, meŋ be ko i benta kambeŋ to, meŋ be dendiŋ ye kaŋo dii, meŋ naata various officialolu la, moo jamaa la dookuulaalu teŋ, meŋ be ko institutionolu to, wo lemu na mansakundaalu dookuu dinkiraa puru i ɲanta kodoolu murundi la, meŋ ye a supply, or supply information, or i si naa information o dii i la, i kodoolu dunta daameŋ, i finta, bari niŋ a tara i ye a duŋ kuu kunna, saayiŋ i be soola la ka a loŋ a dunta meŋ kunna. about a number of irregularity highlighted by the auditors. Komeŋ, meŋ ye ɲiŋ saabu, i ko mennu ka duŋ na bankoo la kodoo yinka, i ka a jiibee a dunta daameŋ, a finta daameŋ, ko kuu jamaa le, i ye kuu jamaa le yitandi meŋ i maŋ taa kuu ɲiŋ kuwo to, i ka a fo meŋ na ko general in the 2019 report. Komeŋ ɲiŋ 2019 kumakaŋo meŋ finta auditolu la karoo la mansakundaa la accountolu. Ɲiŋ kambeŋo meŋ i ka a fo teŋ was made on the findings, komeŋ i ye a ke waati jumaa le la, aniŋ i ye a ke daliiloo meŋ kaŋ, kabiriŋ kisikisiroo meŋ keta, i ye meŋ soto a kuwo kono auditolu la karoo la, i la ofisoo ɲiŋ, which highlighted, komeŋ auditolu la ofisoo ye meŋ yitandi, wo lemu ɲiŋ kuwo, kuu jamaa le be jee meŋ a maŋ tembe muumee ke niŋ i naata topotooroo la karoo la, naa bankoo la naafuloo ɲiŋ, wo le ye ɲiŋ samba naŋ, wo le ye depite buŋ prompt ɲiŋ na. Ka continue ate ɲiŋ committee FPAC ɲiŋ meŋ be depite buŋ ɲiŋ to, meŋ naata naa i faŋo la kisikisiroo ke, taamandiroo ke kuwolu la ka a je ko i niŋ dookuulaa kotoŋolu bee dunta buŋ ka ɲoo ɲininkaa, i ka a fo meŋ na stakeholders meŋ be dendiŋ auditolu naa bankoo la kodoo yinkalaalu la reportoo meŋ fintita kunuŋ, wo le naata naa ka a je ko depite buŋo ɲiŋ to ke furnish na, wo lemu ka kuwo ɲiŋ yitandi i la jee to, meŋ be dendiŋ depite buŋo ɲiŋ to on the matter, ate ɲiŋ kuwo ɲiŋ i si naa komeŋ resolutionoo taa a la karoo la, wo lemu kambeŋo i ɲanta ka meŋ ke la a kuwo to. Niŋ n bota wo to, ate FPAC kiliŋo ɲiŋ meŋ taata fo 38 points, komeŋ i ye meŋ bee kafuŋ kafuŋ ɲoo ma resolutionoo la karoo la, meŋ taata fo 38, i ye wo le samba, itolu FPAC ɲiŋ, chairmanoo ɲiŋ, meŋ be ko Alhaji S. Darboe, meŋ who began by commending the good work, komeŋ meŋ a dati dookuu kendoo meŋ be ke kaŋ niŋ i naata Auditor General la dinkiraa ɲiŋ na and the quick, komeŋ i tariyaata ɲaameŋ ka naa jaabiroo ke, komeŋ i soolata a la ɲaameŋ, i ka a fo meŋ na ko Accountant General la karoo la to his committee, a la committee kabiriŋ i ye i ɲininkaa ɲiŋ kuwolu. Jammeh la bulumafeŋolu mennu mu ko assetolu teŋ, ɲiŋ kambeŋo meŋ soto le, kaŋo meŋ diyaa wo kuwo to for the Accountant General, na bankoo la kodoo mennu be maraliŋ a la, niŋ i naata mennu ka a konti bo, ka a talaa dulaalu teema, komeŋ ka daameŋ Accountant General, itolu le fanaŋ ka a jiibee a dunta daameŋ, a finta daameŋ, niŋ i naata itolu le ka a dundi dulaalu to taariŋ, auditolu ye naa itolu fanaŋ konti bo with the minister, minister meŋ be ko justice, wo lemu Dawda Jallow ti, puru i si naa provide the Auditor General and FPAC, i si naa feŋ dii ɲiŋ Auditor General la mennu ka kodoo yinka, bankoo la kodoo, ka a je ko puru muŋ na doroŋ, aniŋ itolu committee meŋ be siiriŋ depite buŋo to, kayitoolu mennu kummaata, including mennu be wo kono, wo lemu Janneh Commission na treasury receipt, komeŋ Janneh Commission ye receiptolu meŋ be jee to, i ka a fo meŋ na ko kodoolu be safeeriŋ member la na buntuŋ baa la karoo la. Amounting to meŋ taata ka na million 22 319 57 butu 92. Aniŋ fanaŋ kuu koteŋolu la informationolu la, meŋ be dendiŋ kuwolu le, i ka a fo meŋ na i ye a la feŋolu mennu waafi, meŋ be ko na president kotoo Yaya Jammeh. Janniŋ i be a fo la ɲiŋ karoo tili 20, janniŋ a be sii la wo a tili 27. Ɲiŋ karoo tili 27, janniŋ a be sii la wo a tili 27, wo ye ke deadline o ti. Niŋ i maŋ wo ke, which wolu bi naa ke la muŋ ti doroŋ, na bankoo la polisolu la ɲaatonkoo la ofisoo ɲiŋ, i bi naa muŋ ne ke la, i bi naa kisikisiroo kumandi la niŋ i naata jiibee, aniŋ fanaŋ i bi naa muru la itolu kaŋ ne in 90 days, tili 90, i ye wo le dii i la, i la task ɲiŋ puru ka kisikisiroo ke a la niŋ i failta i maŋ ɲiŋ kayitoolu provide. Ka continue hani bii, environmental kodoo ka a bondi dinkiraa kote, ka a sawundi dinkiraa kote, i ye a kii daameŋ i maŋ naa use wo to, i naata a samba dulaa to ka a use jee. Meŋ be dendiŋ kambeŋo la, i ye kaŋo meŋ dii wo to fanaŋ minister ɲiŋ, ɲiŋ meŋ be ko finance, provide a written explanation. A ɲanta safeeroo ke la, ka a yitandi ko, ka a fo jee to ɲiŋ FPAC committee ɲiŋ, daliiloo meŋ ye a tinna why, meŋ be ko, kodoolu meŋ taata kaaɲaŋ 404, wo lemu, n si a fo doroŋ environmental meŋ taata fo 404, total in, meŋ ye a kodoo bee kafu ɲoo ma, wo lemu 2,687,362, n si a fo billion 2, sorry, million 687,362,341 aniŋ butu 14. Billion 2, million 687,362, dalasi 300, dalasi 41 butu 14. Ɲiŋ keta environmental de, siiɲaa 400 dinkiraalu teema. daameŋ were made over the maximum, meŋ taata kaaɲaŋ, komeŋ a taata fo a futata daameŋ to, i ka a fo meŋ na maximum threshold, i naata kemoo kono siidulaa 75 la, in 10 days, tili 10 ɲiŋ kono. The resolution further, komeŋ ɲiŋ kambeŋo meŋ ye a bondi teŋ, député buŋo la FPAC ɲiŋ, komeŋ resolve that, komeŋ i ye itolu benta meŋ to, i ye kuwo finalize daameŋ, wo lem that the MDAs provide FPAC, komeŋ ɲiŋ Management Development Agency, komeŋ ŋa a jiki, wo lem, let me see, MDA provide FPAC with a comprehensive list, komeŋ a si naa listo samba naŋ niŋ i naata i ka meŋ na ko fraudulent cases, komeŋ kuwolu meŋ tapaleyaa sotota jee to across government institution, komeŋ mansakundaa la dookuwo dinkiraa la, particularly sako dinkiraa meŋ be ko Accountant General la office ɲiŋ, the Auditor General's office, the Inspector General of Police and the Judiciary, including names, i toolu, i bee too, amount, dates and their current status, failure of which the IGP must launch an investigation immediately and report back to the FPAC within 90 days. Komeŋ ɲiŋ MDA ɲiŋ, komeŋ i ɲanta naa la ka yitandiroo ke feŋ na FPAC, komeŋ beŋ moo si a loŋ a ye seneyaa, tapaleyaa meŋ be keriŋ kuwolu la meŋ be dendiŋ mansakundaa la karoo bee to, daameŋ institution dookuu dinkiraalu sako faŋ faŋ Accountant General la office to, wo kayitoolu meŋ be dilaata wo to, bee ɲanta ka naa ka futa député buŋo ɲiŋ to, aniŋ Auditor General la office to, ka taa Inspector General la office to, aniŋ kiitidulaalu la office baa ɲiŋ, aniŋ fanaŋ moolu meŋ bee dunta kuwo kono ɲiŋ dookuwo ɲiŋ, i toolu, aniŋ fanaŋ date and their current status, komeŋ i be jee waatoo meŋ na, i ye a dati waatoo meŋ na, fo i be temboo meŋ to santeŋ, niŋ i maŋ wo ke doroŋ, which ɲiŋ IGP, wo be ke la feŋ ne ti, i be a order dii la la puru a si naa santeŋ kataba ke, ka kisikisiroo ke ɲiŋ kuwo la, a kana muru itolu depitewolu kaŋ tili 90 wuccoo kono. Ka continue hani bii, ate dinkiraa kiliŋo m be wo le to, FPAC la kuwolu teŋ. Meŋ be ko unreconciled transaction. The resolution added that all unreconciled government transactions indicated in the 2019 auditor accounts be reconciled by the Accountant General before the end of the final year 2023 and a report sent to the FPAC, failure of which the PS Ministry of Finance must punish the people concerned. Wo le ɲiŋ ti kodoolu mennu i maŋ reconcile, komeŋ i ye a yitandi ɲaameŋ, i maŋ taa ɲoo la, wo a maŋ kambeŋ kuu to, i ye a yitandi ɲaameŋ, wo resolution o meŋ ke wo kuwo ɲiŋ to, wo ɲiŋ unreconciled government transaction o, komeŋ mansakundaa ye kuwolu mennu ke i maŋ tembe daal, indicated that i ye meŋ yitandi niŋ i naata i ka a fo meŋ na ko 2019, komeŋ kodoo taata dayiloo meŋ kaŋ a maŋ naa taa wo to, auditor la account, auditor account, komeŋ i ye meŋ konti bo, be reconciled, a ɲanta reconcile la ka tembe niŋ i naata Accountant General la karoo la before the end of the financial year, janniŋ ɲiŋ financial year ɲiŋ be baŋ na ɲinaŋ saŋo. Aniŋ fanaŋ reportoo ɲiŋ ɲanta ka muru ka taa itolu la dinkiraa ɲiŋ to meŋ be ko FPAC. Niŋ i maŋ wo ke, wo ke la feŋ ne ti, permanent secretary, meŋ ko ministry bundaa meŋ marata bankoo la kodoo feereɲaa la, moolu meŋ baarata wo kuwolu la, wo kodoolu meŋ reconcile, then wo dinkiraa ɲiŋ to, ɲiŋ dinkiraa meŋ ŋa a fo teŋ, wolu ɲanta ke la moo ti, permanent secretary ɲanta ka wolu buutee yaroo la. State House Rehabilitation Project wo fanaŋ diyaamuta wo fanaŋ le, komeŋ na president be buŋo meŋ to, meŋ i ye dadaaroo meŋ ke jee to. Diyaamuta wo le, kumoo siyaata niŋ ko m be ɲiŋ bee fo la, a siyaa baata le, we cannot go behind all this. So a siyaata i ye kaŋo dii dinkiraa jamaalu la, n si a fo doroŋ across the government institutions, i ye a bee le maa tu from State House to down to the last institution. So ŋa continue hani bii, dinkiraalu to, meŋ be ko kibaari koteŋolu, meŋ be dendiŋ Standard la kibaaroo la, the second one, ŋa jiibee meŋ important, ŋa naa wo samba naŋ. Polisoolu ye kumakaŋo meŋ fo, ŋa jiibee, ŋa wo follow trace. Let me see here. Ŋa taa. Let's go to Kerr Fatou, Kerr Fatou, police le clarification o ke daame. Okay. I think a be Kerr Fatou, okay, Kerr Fatou, yeah. So, ŋa taa police le clarification, i senendiroo ke comme in 12 September shooting meŋ keta, ŋa a je ko policeolu naata naa i fintita, Mansakunda la spokesperson o ɲiŋ, i ye a back le comme a ye kumakaŋo meŋ fo, itolu la a duŋ a daa, because i la kumoo ye wo le firiŋ. Police clarify on government spokesperson statement on West Coast Radio, a ye meŋ ke Peter Gomez la dinkiraa ɲiŋ to, i ka taa i la kamfaa daa jii daameŋ to. Ka continue ate ɲiŋ clarification o meŋ press release la a bota Inspector General la office o ɲiŋ to, Abulai Sanyang, meŋ ko police ɲaatonkoo ɲiŋ. A ye seneyandiroo ke Mansakunda la diyaamulaa, a ye kumakaŋo meŋ bondi West Coast Radio ɲiŋ to. Ko itolu la office o ɲiŋ meŋ be ko Inspector General la office, ate faŋo be daameŋ, itolu le faŋo, ko itolu le ɲiŋ dunoo bee taa, i ka miŋ na full responsibility, niŋ i naata the entire statement, comme Ibrahima G. Sangare ye kuma wo kuma fo wo dinkiraa to Peter Gomez la radio ɲiŋ to, a ye meŋ deliver jee to by the Gambia government puru Mansakunda la karoo la diyaamoo teŋ, Mr. Ibrahima G. Sangare, about the tragic, comme kuma kuwo be dendiŋ kuwo meŋ keta nuŋ waatoo la, talaata luŋo ɲiŋ na ɲiŋ karoo meŋ be a kono, tili 12 September, ɲinaŋ saŋo kono, meŋ naata naa ke a tinna moo fula niyo tuta jee to, policeolu la karoo la suukuta kiliŋ be mantooroo kono santeŋ traffic light o ɲiŋ to, itolu le responsible, itolu la duŋ a daa moo si a fo wo ɲaama, i ye a yitandi ɲaamiŋ. While it is regrettable, feŋ ne mu a keta niikuyaa kuwo ti ko that Mr. Sangare, a la diyaamu kaŋo ɲiŋ about the shooter, comme moo meŋ i ka ate le ɲiŋ moolu buŋ Usman Bojang, a la occupation, a la dookuwo ɲiŋ as a security guard, comme wo le mu a la dookuwo ti, Mr. Sangare la karoo la, at the Brikama Area Council, comme a ye meŋ fo ko wo be dookuwo la Brikama Area Council le. Angry, a naata naa karajamaa kamfaa bankoo ɲiŋ kaŋ na society ɲiŋ kono. A ko niŋ i ye a jiibee what the spokesperson report, Mansakunda la diyaamulaa, a ye kumakaŋo meŋ fintindi was entirely accurate. A ko i ko a tilinta le. A maŋ jenke feŋ wo feŋ na, a ye meŋ fo wo le sotota. Waatoo ɲiŋ na, a be wo kumakaŋo fintindi kaŋ waatoo meŋ na, because kumakaŋo bota itolu le yaa, niŋ i naata a jiibee based on outcome, comme itolu fanaŋ ɲiŋ mu itolu fanaŋ na kisikisi foloolu le ti, i ye meŋ soto kuwolu kono, i ye wo le fo, aniŋ ɲiŋ spokesperson ye wo le yitandi ka a fo meŋ na ko preliminary investigation at the point in time. Itolu ye wo, n si a fo doroŋ, based on the outcome of the preliminary investigation, material time in question, comme wo waatoo ɲiŋ na meŋ sotota i bulu jee to. Like all murder and high profile cases, comme niŋ i naata i ka a ke ɲaameŋ doroŋ, ɲiŋ moo faa case ɲolu aniŋ kuu jawolu meŋ keta kuu jawoo ti, wo case siifaalu teŋ, preliminary investigation are subject to change. Feŋ ne mu ti jamaa jamaa i ka faliŋ ne, meŋ foloo ka soto jee jamaa jamaa, itolu ye a je ko wo buka naa ke feŋ ti meŋ ka sabati, i ka naa faliŋ ne. On base suspect, comme suspect o ɲiŋ na karoo la niŋ i naata i ka meŋ na, i ye meŋ fintindi a kuwo kono, aniŋ fanaŋ that is exactly what happened. Itolu ye a yitandi ɲaameŋ comme Ibrahima la kumakaŋo fanaŋ keta wo le ɲaama in this case, comme ɲiŋ kumoo meŋ a bondi West Coast teŋ, comme a la tilimbaliyaa, a sunta itolu le la, bayiri itolu le i la kisikisi foloolu, itolu ye a fo wo le ɲaama, wo le naata fanaŋ finta a fo wo ɲaama. This was the information, itolu le mu keta moo ti meŋ ɲiŋ information o meŋ provided to, ite ye wo le, itolu policeolu le wo dii Ibrahima Sankare la, wo la puru doroŋ ŋa a loŋ ko ka a fo president ate fanaŋ naata naa bori ka taa fo ɲiŋ dulaa to, niŋ i naata a jiibee i ka taa, comme i ka a fo meŋ na routine radio appearance, comme ka naa Peter Gomez la, bari niŋ i lafita feŋ wo feŋ fintindi la bankoo kaŋ i ka taa wo le to. Instead i taa national broadcaster daameŋ bankoo bee si a je noo ɲaameŋ, bari i buka taa wo to de. I ka taa dulaalu to daameŋ, only few kilometers, maybe 30, 40 kilometers around, meŋ be i lamoyi la kumakaŋo la, is useless. Ka continue, niŋ a maŋ safee kayitoo bala moo buka a loŋ, fo niŋ a keta kayitoo bala le mu, or the people surrounding that area perimeter, wolu le ka naa kibaaroo ɲiŋ janjandi moolu ye a moyi. But niŋ i lafita bankoo bee ye a moyi, nte la jeeroo to, i ɲanta national broadcaster le, or radio mennu ye range soto to, mennu ye mita baanoo soto meŋ ka bankoo bee cover. So ŋa continue ko this was the information itolu la dii a la. So wo kamma la the Gambia government, mansakundaa naata naa sumandiroolu ke ka meŋ na jamaa la karoo la that everything, kuwo kurindiŋ Mr. Sangare a ye meŋ fo, niŋ i naata a jiibee wo soomandaa ɲiŋ na, a be dikiriŋ muŋ ne kaŋ, itolu poliisoolu la kisikisi foloo meŋ i ye a ke, wo information o meŋ be dendiŋ kuwolu la meŋ be ko ɲiŋ kuwo meŋ keta ɲiŋ buntiroo la karoo la, aniŋ fanaŋ kewo ɲiŋ na dookuwo, which was furnished by, jumaalu ye a dii ate Inspector General la office, itolu la dii ɲiŋ kewo ɲiŋ na puru ka taa fo dulaalu to taariŋ, wo ka a sindi, a ɲanta ka a sindi daameŋ. As Gambia government, komeŋ i ko ate bala ate lemu Gambia government na diyaamulaa ti, Mr. Sangare, i ko a be free ne puru ka reportoo ke daa wo daa and comment, a si diyaamu noo, a si faasaaroo ke feŋ wo feŋ naata mansakundaa communication o lemu, i la policy la karoo la kuwolu simpaalu mennu ɲanta ka ke wo kuu siifaalu to, aniŋ fanaŋ programoolu la karoo la, niŋ naata ministry bundaa wo ministry bundaa spokesperson is at his liberty, is at liberty, komeŋ a be free ne puru a si wo kumoolu fintindi noo a lafita la ɲaameŋ, wo maŋ ke komeŋ a la dookuwo nte, niŋ i naata a jiibee departmentolu la karoo la, agency la, aniŋ fanaŋ i ka meŋ na entire or entity in the Gambia and internationally, wo lemu niŋ i naata bankoo kaŋ wo, bankoo ye banta la, a yitandi ɲaameŋ. So ka continue hani bii kibaaroolu la meŋ be ko niŋ i naata m be meŋ fo kaŋ saayiŋ ko ŋa continue, this place, Standard newspaper, ka a je ko puru muŋ na doroŋ ŋa woto complete, meŋ be dendiŋ GPU, GPU la moolu ye bayiroo ke meŋ be ko FPAC ye kumakaŋolu meŋ fo i la karoo ɲiŋ na, kodoo meŋ dunta i bulu, itolu ye a yitandi ɲaameŋ, ka kodoo meŋ maŋ domo, i ɲanta ka a murundi mansakundaa la keesoo kono, bari i ko itolu maŋ mara wo kuwo la, itolu buka wo manage. Wo kamma la, itolu, i mistake le puru ka wo kumakaŋo disseminate itolu yaa. So, i be meŋ sigi kaŋ, wo lemu, ka a fo a ye ɲaadii, public apology, ka finti banta ke feŋke, ke boloo sayi. Itolu ye wo le kaniŋ, i naata a jiibee ɲiŋ kodoo meŋ ye a dii i la karoo la. So, m baadiŋolu, n niŋ ali be daŋ na jaŋ ne bii, n be a fo la le ko n ka ciŋ la, bari n te a bee fo noo la, niŋ n ko m be a bee fo la, n be tu la jaŋ ne, bari ŋa meŋ brief highlight, wo le siyaata, puru ka a faham doroŋ meŋ be keriŋ bankoo kaŋ, aniŋ bantala bankoolu kaŋ. So once again, n be a fo la le ko thank you very much for following us. Ali subscribe, ali kana hesitate friend. N na Facebook, ka taa fo n na YouTube channel o ɲiŋ to. Daa wo daa.